Mosá boinní. Báiyain de basi basi óre, Arobiye nággi hoó diriya. Basi basi óre ziín boinní. Iín óiye de kimoti báiyain, dini báiyain, zundulla ókkol, onan tóile malum asó, Allah onor báine óit fare, onor báifut óit fare, ziyántun ehón asé murubbi ókkol, taráttu tuñí fusár gorí só, yá dusélimma fola iín ki hoór óine re, 2025 baade, buijjó niya? Ziín boner, iín endilla fulat boner de, subhánallah, hoibólla rasta nái ar. Ke ecót hotá honó hoibólla hoiyé de noó bázi ókkol, mui honó zimmadar ó noó, mui kissú kissú dehómor de hálot mozin, yían onoráre zana domor de báiyain. Kiyólla añára zodi ezzone ezzone zodi beiman, munafek, naharman, falana, dosana hín hoilé bodda, buijjó niya, cúndor noó re hétolla, tuáñttú ni nái, tuáñre etek gorí fán lage de noó, Hamid bodda noó. Ó hoillar bái noó, tuñí ekkán buzór deri. Lekin tuñí zettúnor mazé tuñí holok goijjó, sóon goijjó, tuñí añár cúddor bái, tuáñr beci ói giyói, tuñí ehón Allah. Añí tuáñre etek gorí ar honó hotá hoi no faijjum. Lekin zodi munafek, beiman hoilé, tuáñr mazé hoiyum, bodda iín ki gorór? Ehón hoiyé de kilip sibi dóiye de, yíanor mazé hotá hoiyé de bilkul sóiyi. Yíanor mazé hotá hoiyé de bilkul sóiyi. Zaga zaga banai raikké. Elomdar ókkol age no zade. Ehón elomdar ókkol banaiyóre murubbi ókkole raikké. Ze ham gorá fore hé ham goríbolla raikké. Holom loiyó gutar. Ontún nol diyó gutar. Toi Allaye aste aste kamiyab goríbo añáráre. Añárar báiyain kamiyab ón mani guñça Ruáingga kamiyab ón. Allaye taráre ziyót asé yían mazé hefazot rakók. Hámica dua goró. Aziya cúkkurbar. Buijjó né ze? Onorá juma foitto zailé hás gorí dua goríba. Juma fori baade dui rakát Allar hañsé cúkuriya nuwa sóro dua. Yá baade át tuliyóre Allar hañsé dua goró de ki, "Ó Allah, e jomaat ibáre tuñí nosurot goró, tuñí kamiyab goró, tuñí hefazot goró, tuñí sóolo, tarár tagot tuñí, tarálla zentú mila fore héntu milai do, zaré milai diya fore taré milai do." Ó báiyain, Allaye milai diyó, tuáñra átai soó. Iín báñsuri hoi no fare hotá iín. Allaye milai diyó, Allar torfóttu diyó de. Gujja átai soó. Kiyólla? Bout zone bout dile hásorot goré, ducmoni goré, ite iín falaiya, ite iín ki hoó, héndilla hoó. Hoi faribá. Lekin ó báiyain, gail hodin no diba. Gail endilla hóraf suidde, gailor zoriya. Uggúa bái aitó saá diba nuaibó, tuáñr bukót nuaibó, ó mari. Ibá de uwá na, Abdus Salam gail doinne. Masalan, masalan, hoijjó tuáñrar. Te hoi aró dure zaibo goi. Tuáñttún zibáye niki ham gorér, íbaré tuáñttú bukót luwa foribó. Ehón moidanor mazé ham gorér de honnúa? ARSA jomat zibá asé íba. Híbaré terrorist banai no faribó. Kiyólla? Inor fuzzíaindóre, beçi fuaindóre, rep goijjé, hé, junisat goijjé, bekkún goijjé, duniyai deikké. Duniyai zani faijjé. Buijjó niya? Terrorist banailé duniyai to foli zaiboi. Ibá terrorist kengori óiye etodin baade? Itarar zulum goijjé, tarar maijjé, tarare, hé? Zedún zulum asé, bekkún gorí félaiye Rohingyare. Lasottor mazé hórai no fari, doo loi, laçi loi, laimmé de moidanot. Subhanallah. Hé báiyaindóre aijja Allar torfóttun héçe óiti, thíkka óiti, sis óiti, ín hontún aiyóre keéngorí faiyé, ín añára tuáñra zani né? No zani. Allaye héndilla fare diri. Allaye nosurot héndilla goré diyéri. Yían óilde Allar ham. Kamiyab gorón Allar ham. Añárar de tuáñr kucíc gorón. Ar uggúa báiyor dilor mazé duk nuaiyé. Ducmone de ducmoni gorát táibo. Buijjó niya? Íte ducmoni gorát táibo de báiyain. Íba ze jomat ók goi, íba zibá ók goi, íte ducmoni goríbo badda. Ar ducmoni goré bóli tuñí óul zol hoilé íte gom ói zaibo de, íte aró hóraf ói zaibo de. Lekin alhamdulillah, one hátaye rosó, Allaye yar bútore keén keén goijjé de. Allaye eddúr mazé keén keén gorér de, keén keén gorár de, one talac goillé lot faiba. Buzí faron né ze? Ecót hotá iín eçé hoói no fare. Onora kessú báiyain lainot asó, buzíbolla hoó foredde. Añáráre honó dece cóm no goríbou. Añára honó decót tái no faijjúm. Ruáingattún Arkanor zobinor mazé aijja noóile hailla, hailla noóile foóru hámaha zaa foribóu. Zar górot tattú zaa foribóu. Zar górot tattú bosóti gorá foribóu. Zar zobinot tattún alcát gorí háa foribóu. Kucíc goró, mehénnot goró. Báiyaindólla fikír goró. Añáráre honó dece no raibóu. Akíri hotá hoóidde. Buijjó né? Musa baade hon gulgule goríyore kéñser. Zetúnot baindá óibo, hétunot mazé kissá hótom. Ó báiyain, iín akíri bordac gorí no fari, e hotá iín hoó zadde. Buraburi hoóde sóottu maar dhor, maattu sóor dhor. Iín no dhorai hotá hoói felaidde, nizor zubanottú nizor hotá nize hoóidde, ar zone honó hoitó hoiyé de no saiyó. Etolla hoóidde báiyain, kiyal goró, báiyain, duruz kiyal goró. Buijjó niya? Añára WhatsApp group or mazé guzoriya báire bái attack gorí kissú gorí no faijjúm. Gail diyóre kissú gorí no faijjúm, attack goríyó kissú gorí no faijjúm, hásot goríyó kissú gorí no faijjúm. Wahid Allah, Allah subhanahu wa taalattú gorá foribóu. Añárar uore zodi honó ekkán mosibot Allar torfóttu aiccé de óite gele, alhamdulillah, o cúkur lillah, en hoó foribóu añáttu. Allar cúkur gorá foribóu. Añí ki manúic? Añí hoddúror manúic? Añí honó sisúr dá no. Añáttun aró házar guna, lak guna báiyain ókkol hoçé hoçé aijjé de dehór. Iín bekkún hásorotor zoriya óiye de mamela iín. Hotá buzí faron né? Hásorotor zoriya, hásorot gorónor zoriya hotá iín, aziya hotá iín hoó foredde. Iínor mazé mumkin Allah okú báibo de asé. Abdussalam bái, tuñí ki hoiyó? Endilla hoibó diya táibo, lekin Allaye saá de híntu basó. Iín akíri bordac gorí no fari. Onora ziín niki burara estemal goríyore buzór, hétolla bóli hoó foredde báiyain. Jomaat ibáye honikore gail dibolla izin no de. Honikolla amor nai. Tottú mone hoór goríbi, mone no hoór nizam mari táibi. Nezam usul héddur asé de. Buijjó né ze añára honó gura fuain no. Añára natiyain deikkí de manúic. Zer fuain horóddi, natiyain deikkí. Ar zaga ziyót asé yíanor mazé alhamdulillah furan. 85 mazé aiccí de. Allah yían to honó mikká no nize, alhamdulillah, dec yían aman dec. E decór baccáre Allaye tobol omor. Baccá Solomon. Buijjó né? Muhammad bin Solomon. Allaye tobol omor. Bekkún ummalla, ummotolla bafi zadde. Dec yíane zedún umma asé, Islam óiti, kafer óiti, bekkúnolla bafi zadde dec yían. Onora añára no sinidde. E dec yíanolla Allar hañsé añárattún át tuli dua gorá foribó. Asé de aró Balador Aminor mazé, Mokkar mazé asé, alhamdulillah, honikore dhorai hoidde no. Mokkat asé, alhamdulillah, Allaye raikké, Mokkat asé. Mokkar hók zetodin Mokkar hók adai gorí no faijjó, Mokkattún nelai de félaibo. Beci manúic neli giyé goi, tuáñra Mokka Corifot asé, tará hoi faro. Lekin alhamdulillah, Allah cúkur gorir. Baad Allah, E decór hókumotor cúkur gorír. Buijjó né ze? Malik Abdul Aziz, Allaye tañre jonnotor Ferdusor alar mazé zaga douk. Makan jonnotor ala, Ferdusor alar mazé zaga douk. Híba mehénnot goijjé dé, aziya híbar fuzzíyain dé óiti, híbar cáf óiti, híbar decóitte óiti, motinin ziín asé, mukimin añára ziín así, añárattú cánti faidde usila Malik Abdul Aziz. Allah yarhamu. Hotá buzí faron né bái? Onorá ze decót asó, hé decór razalla, baccálla dua goró. Hókumot hoitó íba tuáñr maa bafor dóil. Tuñí híbar górot tágo de, gorba boni tágo de, zikká gorí tákiba tágo. Lekin hé decór hókum, kanun mana foribó tuáñttú de añáttun. E hotá buzí faron né bái? Eçé bec homaile maf gorí diba. Allaye itaráre endilla rahám diyé dé, honó koumoré no de hoiyúm añí. Tará zendilla hár, tará zendilla zubba fiñder, tará zendilla gorí soler, tuñí ar de aiyó de héndilla Allaye solar. E decór niyamot, ek thiañ luthi, añctouwa. Endú zaile añára luthi keéngorí háiyum hoi fikir gorédde manúic asé. Lekin híba golotot. Manúic íba, insán íba golotot. Tuáñr decót zaiyóre tuñí morot sura di háileyo tuñí kúcir mazé. Allaye tuáñre ar de añáre sirim mas háilam de, ín aijjó monot uçé gura háli. Allar cúkur gorír. Niyamot ziín añára gura táiti háiyi, taza taza. Honó duniyar mazé no faiba. Arkanor zobinor niyamot, tuáñr niyamot tuáñlla héçe raikké. Aijja aññí ar de tuñí gurufór mazé matamazi di, hoijja di, fitna gorí, decót no zaibálla saidde, wallah gunágar óiyum. Wa rabbal Kaaba, gunágar óiyum. Mujrim boniyum Allar muúntun. Toré de tor bafmaye híyan mazé biyail, Arkanor zobinot. Zobin híyanor hók adai goijjón né? Ó mor bonda Rosulor ummot, Arkanor meçir hók, tor farar hók tui adai goijjón né? Ki juab diyum né báiyain? Allar hañsé mujrim boni uçá foribó né? Uçá foribó. Córom faa foribó né? Córom faa foribó. Etolla córom faa no fore fen, zar górot, zar zobinot tete zaibolla kucíc goró. Eddúror mazé tuñí aññí zai no faijjúm. Kiyólla? No manedde, forók gorédde hókumote Bormar. Zalem Mogó fúañti cíyar diyóre sade, Ruáingaré zulúm gorá badde. Arkanoré endé riziki buli táizo ni tuáñra? Bormar hókumote hoói faijjé de, Mokine Ruáingaré aijja noóile hailla, hailla noóile fóoru. Yar age zulúm goijjíl de, haittíl de Mokkaçe haçi. Eén hoóil de, Mokkaçe haçi noóibo, Musolman haçe haçi. E Ruáingaré engorí haitté de. Tóu de Ruáingaye bodola loibolla meénnot nógoré. Aziya hodún uidda thénge, uidda áte toiyar óiye de, Allaye toiyar goráiye de, yián Allar hókum. Yián Allar amor. No buli hoódde íba mujrim. Aññí Abdussalame hoóidde. Aññí Abdussalam Cílhalir. Buijjó né bái? Allah bekkúnore buzíbolla toufik douk. Zar zobinot te zaibolla kucíc goró, meénnot goró, báiyaindór uzu kiyal goró. Akéri hotá óilde yián, nosiyot yián añár torfóttu. Aziya mori né hailla mori, duniyaittú hotúnot zaigói Allah baade honíkka hoi no fare. Rizuk zetúnor mazé niki Allaye dil de hín háiyore hótom gorí félaiyum, hétunor mazé añáttu tuáñttu zuwa foribói. Rosí haçi di félaibó Allaye. Molokor mout aiyóre tuáñr ruúgan hóri loi zai Allar hañsé dibogói. Bálai goijjó, burai goijjó, buijjó niya? Yían tuñí zano, Allaye zane. Tuáñr dui hanor dui firistaye zane. Etolla hoódde báiyain, zedún Ruáingga bóinain, báiyain, maiya, morot zedún asó, kiyal goró de meçir uzu. Bangladecóttun ehón fúnidde oinno decót zaibolla toiyar ói giyói. Kanada, Australia, eé? Malaysia, zargói, dol bañdí zargói. Héçe ki bafor dinna hamani asé né? Héçe zailé yó duk gorí, mehénnot gorí há foribó de. Oinno decót zailé héndilla hókumote tuáñre diyóre hábar diya asé, Kanada Tanada hoódde kiyá. Fúnidde eriya, mace mace fuaindóre tolob der, eskulor mazé fonná forar. Ki ende forar de no, híta aram dedde, aram dedde tuáñrare. Tuáñra duniyat zaiba goi né, tuáñrar fuain hín tarár uzu ói zaibogói, tarár foikká ói zaibogói. Soltiyó no báfibo, uijja táitiyó no báfibo, gúijja de lenda ói zaiboi. Etolla hoódde, nizoré nize baso, nizor femiliré baso, nizor koum basibólla kucíc goró. Nizor zobinor mazé nize zaibolla mehénnot goró. Yián akéri kilip, bout hotá hoi félaiyí, lamba gorí hoiyí. Bec kom óile Allaye maf gorí douk, onoré maf gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.